Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua sawv daws. Hnub no kuv Hmoob Kaj Siab rov qab los ntsib nej sawv daws dua. Kuv yuav muab ib txoj sab sij huam coj los piav qhia rau peb ib tsoom Hmoob tau mloog ua ke lom zem dua nawb. Txoj sab sij huam no muaj lub npe hais tias Cob Fab tua yawg Zoov Kaim thiab Tauj Leej lawv nyob rau ntawm Dawm Nplooj Ntse na. Nyob rau xyoo 1998, nyob rau lub teb chaws Mees Moj, ces lub teb chaws Mees Moj yog ib lub moos uas thaum ntawd tseem muaj kev khoob ntxhov heev li. Thaum ntawd tseem muaj cov neeg hav zoov coob kawg nkaus tsis tau tawm li. Cov kwv tij Hmoob nyob rau lub teb chaws Mees Moj ntawd, ces feem ntau yeej khiav tag mus rau txhia qhov chaw tag lawm. Cov uas tseem nyob rau hauv lub nroog Mees Moj, ces tsuas yog cov neeg txom nyem uas khiav tsis tau lawm xwb, tsis mus tsis tau qhov twg es thiaj lam nyob rau hauv. Ces thaum no xyoo 1995, ces Tauj Leej tsev neeg lawv tau khiav mus nyob rau Thaj Cauj lawm. Thaum ntawd ces lawv mus nyob pem tau muaj no peb xyoos, lawv mus nyob tau peb xyoos, xyoo 1998, Tauj Leej rov qab tuaj xyuas Zoov Kaim Vaj nyob rau Mees Moj. Thaum no lauj, nkawd lawv cov txiv tub, Zoov Kaim Vaj mas yog yawg lawm, Tauj Leej Vaj yog tub. Lawv tuaj lawv tej txiv tub, hnub ntawd lawv kuj tsa nyuj sib nraus, tua qaib tua npua noj ua kev zoo siab haus dej haus cawv txaus nkaus. Ces lawv tseem sib yaum mus plob, Tauj Leej Vaj tseem hais rau Zoov Kaim tias, Ob, peb ua kwv ua tij nyob sib ncaim ntev lawm, xav noj nqaij nploos thiab xav noj nqaij yij nqaij nraj, es koj ua txiv coj peb mus plob cuab yij thiab tua npua teb, tua nas tua noog tua nploos tej, seb puas tau tus puav coj rau peb noj, ntxuag cawv tej, ua kev zoo siab kwv tij kwv tij tig sib ncaim ntev ntev lawm no lauj. Thaum ntawd ces lawv tsoom kwv tij sib ncaim tau muaj ob peb xyoos sib sib nco, lawv kuj thiaj tau yaum muaj ob peb tug kwv tij, lawv pab ntawd muaj xya leej nyob rau zaum ntawd lawv pais. Ces thaum no lawv mus, Zoov Kaim Vaj yog ib tug maum pha uas keeb kawg nkaus, tsis hais caum npua teb caum kauv los yog cuab yij, yog ib tug maum pha cuab yij keej kawg nkaus li thiab. Tua nploos los tua keej kawg nkaus thiab, yeej hais txog kev mus plob xwb ces yeej mus tau txhua txhua hom li na. Thiab nws tseem yog ib tug tswv zos nyob rau hauv lub zos Kheev Vias hauv thiab. Ces thaum ntawd zaum lawv mus ntawd kuj tsis muaj hmoo, lawv mus txog nyob rau lub Dawm Nplooj Ntse, lub roob lub hav Dawm Nplooj Ntse ntawd mas thaum ntawd hav zoov nuj txeeg tseem loj thiab me nas me noog mas coob tshaj plaws li na, mas yeej tsis muaj leej twg kam mus ze los mus los rau thaj tsam chaw ntawd mas twb tsis tau luag tuag phom heev thiab. Nyob rau sab ntawd tseem muaj cov neeg hav zoov coob heev, cov neeg hav zoov mas no yog lawv tuaj rau yus sab mas kuj tsis ua li cas, tab sis yog lawv pom yus mus rau lawv sab ces lawv yeej tsis tseg yus li na. Ces thaum ntawd lawv cov txiv tub ntawd lawv kuj tau mus txog nyob rau lub hav Dawm Nplooj Ntse ntawd, lawv kuj tau mus pw tau thawj hmo, lawv kuj mus tua tau ob tug nploos thiab tua tau ib co nas. Ces tag kis ntawd lawv tseem kom yawg Zoov Kaim Vaj no yog phaj txiv lawm ces nws hais rau Tauj Leej Vaj nkawd hais tias, Neb yog ob tug tsis tshua loo mam ces neb nyob ntawm chaw no ua tshais rau peb noj rau neb tseev ob tug nploos no tso, no tsis paub ib co npe thiab tsis paub nkawd ob tug laus no. Neb tseev ob tug nploos no rau ntawm chaw no tso peb peb tug, ua peb no wb ob tug cuab yij ces wb mus cuab yij rau pem ncauj ke peb rov qab tuaj pem ho. Nim no ib tus kwv no ces cia nws mus seb puas muaj npua teb qhov twg ces nws nrhiav seb puas pom npua teb qhov twg no. Ces lawv peb tug ntawd tseem mus yos lawm, ces Tauj Leej Vaj thiab ib tug no txiv ntxawm nkawd, yog Toj Leej ib tug kwv tij ntawd, nkawd tseem nyob rau nram chaw ntawd lauj. Thaum no ces nkawd nyob nyob ces ua cas nim no Zoov Kaim Vaj nkawd nyuam qhuav mus zoj tib pliag zoj, muaj li thaj tsam li 30 nas this xwb, ces nyuam qhuav nkawd nyob nram no mas nkawd yeej hnov Zoov Kaim nkawd txhib yij mas hnov tuab ntws tuab ntws pem lauj. Ces nkawd yeej xav tias, Ub, nkawd cuab yij pem lauj, kab tias ib chim yeej yuav tsum tau yij rov qab los xwb no ces, o, nkawd tseem tab tom muab ob tug nploos coj los muab riam tws tws cov niag koob tsaug, cov koob nploos ntawd yuav npaj ua tshais noj. Ces thaum ntawd muaj cov neeg hav zoov uas lawv hu ua Cob Fab no, lawv twb tuaj nyas pom lawv lauj. Ces cov Cob Fab no lawv thiaj lug mus rau pem Zoov Kaim. Zoov Kaim yog ib tug tswv zos uas yeej, cov neeg yeej hais tias Zoov Kaim yog ib tug tswv zos thiab ho yog ib tug koom luam npab thiab. Thaum ntawd lawv tsis nyiam Zoov Kaim thiab lauj, ces lawv tias tus no yog ib lub sij hawm uas zoo tshaj plaws tuaj ces lawv yuav tua kom tau Zoov Kaim xwb no ces, o, cov neeg hav zoov no lawv thiaj li tau mus nkag mus pem Zoov Kaim nkawd cuab yij ces, o, mus txog pem ho yog Zoov Kaim nkawd thiab lauj. Ces lawv cia li tua nphawv nphoov nphawv nphoov ces nkawd ob tug txiv tub tuag tag nrho rau pem. Thaum no ces Toj Leej Vaj nkawd nyob rau nram chaw nkawd mloog zoj, o, ua cas lub suab phom no tsis yog li suab phom suab tua yij tua nas tua noog, cas nrov tuab ntws lawm ces hnov Zoov Kaim lub suab hais tias, Nkawd, koj tsij khiav no xwb ces peb suab tag nrho li no xwb ces phom rov qab nphawv nphoov nphawv nphoov ces, o, no Toj Leej Vaj nkawd ntshai, nkawd khiav nkag kiag lub qhov nploos ntawd, muaj ib lub qhov nploos loj loj nyob rau qhov lawv pw ntawd thiab ces nkawd khiav nkag kiag qhov nploos. Thaum no ces nkawd nkag kiag mus rau hauv, ces ib tug tub ntawd nws tus mus caum npua teb no ces nws tsuas qhuav txog sab roob sab tim ub, ces nws hnov phom nphawv nphoov nphawv nphoov ces, o, npaj no nws tsis caum npua teb lauj, ces nws cia li teb ncaj nraim los mus xwb lauj. Ces Toj Leej nkawd nkag kiag qhov nploos ces cov neeg hav zoov no los txog ntawm lawv qhov chaw ces los muab nkawd ob tug pem tua tuag, ces tsis muab ob tug pem nim no tua hauv siab ntsoog tag ces no los txog ntawm lawv lub chaw ces lawv muab lawv tej lauj kaub tais diav, zaub mov noj, tej nploos tej no khoom ib puas tsav yam nyuag pam vov chaw pua sau lawm dub lug ces npaj no lauj, ib chim Toj Leej nkawd nyob nyob hnub qaij ces zoo nkaus li ntsiag tag tsis muaj dab tsi nkawd mam rov qab tawm hauv qhov nploos los. Ces npaj no nkawd tawm hauv qhov nploos los ces nkawd los txog ces, o, txiav qhov chaw neeg hav zoov Cob Fab muab nqa mus tag lauj. Ces tsis paub tias cov Cob Fab ne yog leej twg cov tua, yus paub tias yog Cob Fab xwb, thaum ntawd mas cov Cob Fab nyob rau sab hav no mas tseem coob heev tsis tau tawm na. Ces tsis paub tias yog tus twg tus tua ces ntshai heev ces lawv thiaj tau khiav los mus txog tsev lauj. Los txog tsev ces lawv los no txog tsev tag ces lawv tshuav lawv tsib leeg los txog tsev ces ob tug ntawd tuag rau sab nraud lauj. Ces npaj no los thov los qhia rau cov kwv cov tij hais tias peb mus zaum no tsis zoo, sij hawm kiag raug neeg hav zoov muab tua nkawd ob tug, tsis pom los ces ntshe tej zaum nkawd ob tug ntawd tuag lauj no ces thov cov kwv tij mus pab nrog qab mus nrog faus nkawd ob lub, Zoov Kaim nkawd ob lub cev los tsis muaj leej twg kam mus li, thaum ntawd ntshai heev li. Ces npaj no lawv tsib tug kwv tij ntawd, Toj Leej lawv tsib tug kwv tij uas mus ua ke ntawd thiaj tau txiav txim siab hais tias zaum no tsis muaj leej twg nrog peb mus ces peb rov qab tau mus peb lauj, rov qab mus faus nkawd ob lub cev lauj. Txawm phem thiab zoo los peb rov qab mus faus kom tau nkawd ob lub cev lauj no ces twb tau xya hnub lawv mam li mus. Ces mam coj Zoov Kaim ob tug tub thiab lawv sawv daws mus. Ces lawv mus ces nim no thaum lawv mus txog ces Zoov Kaim nkawd twb lwj lwj tag zog twb tsis zoo saib twb tsis paub ntsej muag lawm ces lawv cia li khawb kiag ob lub qhov ntxa rau ntawm sab ntug roob ces cia li muab ntaub kauv tsuag tsuag ces cia li muab faus rau hauv xwb. Ces kuj yog qhov tu siab kawg nkaus ces txij thaum ntawd los ces lawv cov txiv tub txoj kev sib hlub sib ncaim ntev ntev, xav hais tias tuaj mus nrhiav noj nrhiav haus kom tau raws li lub siab xav, ua kwv ua tij sib ncaim ntev ntev, txog tam no mam tuaj txog ib zaug es thiaj li tuaj mus sib yaum nrhiav noj nrhiav haus los tseem raug tej teeb meem li no thiab. Ces thaum ntawd lawv muab Zoov Kaim nkawd faus tag, ces lawv thiaj sawv daws thiaj rov qab los, ces Toj Leej thiaj mam li rov qab los mus tsev lawm. Ces zaj sab sij huam no ces thiaj los xaus li no. Ces lub sij hawm xyoo 1998 ntawd, nyob rau lub teb chaws Npus Moj no nws yeej tsis yog ib qho teeb meem no xwb, yeej muaj ua ntu zus no hais txog hais tias neeg hav zoov tua cov kwv tij Hmoob nyob rau zaj no tuag ua lwj ua liam, tus tuag tsis muaj hej phom li cas los muaj. Ces yeej cov neeg nyob rau zaj no yeej ntshai kawg nkaus li, tab sis lam tuav plig rawv ua lub neej nyaj hnub rau hnub, hmo rau hmo, xav hais tias yus yog neeg zoo lawm lub ntuj yeej tsum pov puag yus xwb. Ces lawv kuj nyob nyob tom qab no los rau 2005 2006 cov neeg hav zoov lawv kuj tawm tag los, ces lub nroog Mws Moj lawv thiaj li yog ib lub nroog uas vam meej zuj zus tuaj. Tsoom nom tswv lawv thiaj kuj ua kev tsheb puas yas nkag tuaj. Dhau qhov ntawd lawm, lawv mam tuaj xab hoo maum hoo hias rau txhua leej txhua tus tau kawm ntaub kawm ntawv. Ces los rau tam sim no 2019 no, lub nroog Mws Moj kuj yog ib lub nroog zoo nkauj tawg paj zoo li ib lub ntuj ceeb tsheej uas nyob kaj siab lug lawm. Ces zaj sab sij huam no kuv muab yog los hais xaus tso tseg li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tau mloog lawm los txawm muab hais dhau li cas los thov zam lub txim thiab, vim hais tias qhov no yog ib zaj sab sij huam uas txoj kev sib hlub, tej txiv tub sib hlub npaum cas los ua cas tsis tau raws lub siab xav es tseem raug teeb meem li no thiab. Es txawm hais tias kuv hais li cas los thov zam lub txim na. Es peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.